Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan kita di KNC Channel. Kali ini kita akan sharing lagi belajar bahasa Madura. Kali ini kita akan belajar bahasa Madura kasar dan halus. Jadi ada urutannya, bahasa Indonesia, kasar, dan bahasa halus. Sebelum kita mulai, jangan lupa untuk subscribe, like, dan share. Semoga video ini bermanfaat bagi kalian semua. Sebelum kita mulai, mator sapora sè rajâèpon dâ' sadhâjâèpon para ghuru sareng kanca, sala lopodhâ pangocabhân sareng tolèsan. Mau ke mana? Dâ' kamma'a? Dâ' kamma'a? Bhâdhi dâ' ka'dimma? Bhâdhi dâ' ka'dimma? Dari mana? Dâri kamma? Dâri kamma? Dâri ka'dimma? Dâri ka'dimma? Aku mau makan. Sèngko' ngakanna. Sèngko' ngakanna. Abdhina bhâdhi neddhâ'â. Abdhina bhâdhi neddhâ'â. Kamu sudah makan? Bâ'eng marè ngakan? Bâ'eng marè ngakan? Panjhennengngan lastarè adhâ'âr? Panjhennengngan lastarè adhâ'âr? Aku mau pulang. Sèngko' molèya. Sèngko' molèya. Abdhina plèmana. Abdhina plèmana. Rumahmu di mana? Romana bâ'eng neng kamma? Romana bâ'eng neng kamma? Compo'èpon panjhennengngan è ka'dimma? Compo'èpon panjhennengngan è ka'dimma? Ibu masih tidur. Èbhu ghi' tèdung. Èbhu ghi' tèdung. Èbhu ghi' asarèn. Èbhu ghi' asarèn. Kakak membeli baju baru. Kaka' mellè kalambhi anyar. Kaka' mellè kalambhi anyar. Kaka' ngobângè rasoghân anyar. Kaka' ngobângè rasoghân anyar. Silakan duduk. Ayu toju'. Ayu toju'. Èyatorè lèngghi. Èyatorè lèngghi. Aku tidak punya uang. Sèngko' ta' andi' pèssè. Sèngko' ta' andi' pèssè. Abdhina ta' ghâdhuwân obâng. Abdhina ta' ghâdhuwân obâng. Ayah pergi ke Semarang. Ayah entar dâ' Semarang. Ayah entar dâ' Semarang. Ayah mèyos ka Semarang. Ayah mèyos ka Semarang. Kapan kamu datang? Bilâ bâ'na dâteng? Bilâ bâ'na dâteng? Bilâèpon panjhennengngan rabu? Bilâèpon panjhennengngan rabu? Siapa tadi yang berbicara? Sapa ghellâ' sè acaca? Sapa ghellâ' sè acaca? Pasèra ghellâ' sè adhâbu? Pasèra ghellâ' sè adhâbu? Membuat apa? Aghâbây apa? Aghâbây apa? Abhâdhi napa? Abhâdhi napa? Nanti pergi sama siapa? Dhâggi' entar bi' sapa? Dhâggi' entar bi' sapa? Mangkèn mèyos asareng pasèra? Mangkèn mèyos asareng pasèra? Anaknya siapa ini? Ana'na sapa arèya? Ana'na sapa arèya? Pottrana pasèra ka'dinto? Pottrana pasèra ka'dinto? Terima kasih. Sakalangkong. Sakalangkong. Mator sakalangkong. Mator sakalangkong. Tolong ambilkan. Tolong kala'aghi. Tolong kala'aghi. Tolong pondhuttaghi. Tolong pondhuttaghi. Ayo kalau mau bareng. Ayo mon abhârengnga. Ayo mon abhârengnga. Ngèrèng manabi asarengnga. Ngèrèng manabi asarengnga. Tunggu dulu, Bapak masih mandi. Dântè' ghâllu, Bapa' ghi' mandi. Dântè' ghâllu, Bapa' ghi' mandi. Antos dhimèn, Rama ghi' asèram. Antos dhimèn, Rama ghi' asèram. Siapa yang meninggal? Sapa sè matè? Sapa sè matè? Pasèra sè tadâ' omorra? Pasèra sè tadâ' omorra? Ibu masih di belakang. Ebhu ghi' neng budi. Ebhu ghi' neng budi. Ebhu ghi' neng bingkèng. Ebhu ghi' neng bingkèng. Siapa yang di depan? Sapa sè neng adâ'? Sapa sè neng adâ'? Pasèra sè neng ajunan? Pasèra sè neng ajunan? Sakit perut. Sakè' tabu'. Sakè' tabu'. Songkan padhâ'ârân. Songkan padhâ'ârân. Menulis surat. Nolès sorat. Nolès sorat. Nyerrat sorat. Nyerrat sorat. Membawa makanan. Ngèbâ kakanan. Ngèbâ kakanan. Mekta dhâ'ârân. Mekta dhâ'ârân. Jalan kaki saja. Ajhâlân bhâi. Ajhâlân bhâi. Alomampa saos. Alomampa saos. Bersekolah di sana. Asakola neng kassa'. Asakola neng kassa'. Asakola è ka'dissa'. Asakola è ka'dissa'. Bekerja di sini. Alako neng kanna'. Alako neng kanna'. Ngastanè è ka'dinto. Ngastanè è ka'dinto. Biarpun seperti ini, mangghu cora' rèya, mangghu cora' rèya, sanaos sakadhi ka'dinto, sanaos sakadhi ka'dinto. Tidak mau, ta' endâ', ta' endâ', ta' poron, ta' poron. Aku tidak tahu. Sèngko' ta' tao. Sèngko' ta' tao. Abdhina ta' onèng. Abdhina ta' onèng. Lebih baik. Lebbi beccè'. Lebbi beccè'. Langkong saè. Langkong saè. Dilihat banyak orang. Èjhelling bânnya' orèng. Èjhelling bânnya' orèng. Èoladhi bânnya' orèng. Èoladhi bânnya' orèng. Bisa pinjam uangnya? Ollè ngènjhâm pèssèna? Ollè ngènjhâm pèssèna? Kèngèng nyambut obângnga? Kèngèng nyambut obângnga? Melihat apa? Ajhelling apa? Ajhelling apa? Ngoladhi napa? Ngoladhi napa? Memberi sedekah. Aberri' sedekah. Aberri' sedekah. Marèngè sedekah. Marèngè sedekah. Suamimu pergi ke mana? Lakèna bâ'na entar kamma? Lakèna bâ'na entar kamma? Rakaèpon panjhennengngan mèyos dâ' ka'dimma? Rakaèpon panjhennengngan mèyos dâ' ka'dimma? Istrinya asli Surabaya. Binèna asli Sorbhâjâ. Binèna asli Sorbhâjâ. Rajièpon asli Sorbhâjâ. Rajièpon asli Sorbhâjâ. Siapa tadi yang dipanggil Bapak? Siapa tadi yang dipanggil Bapak? Sapa ghellâ' sè èolok Bapa'? Sapa ghellâ' sè èolok Bapa'? Pasèra ghellâ' sè èdhikanè Rama? Pasèra ghellâ' sè èdhikanè Rama? Mator sakalangkong, kanca sadhâjâ, jangan lupa untuk subscribe, like, dan share. Jika ada saran dan masukan, silakan isi kolom komentar. Wassalam.